Provedoria Direitu Umanu no Justisa konsidera governu viola traballadór sira-nia direitu. Provedoria Direitus Umanus no Justisa konsidera governu viola direitu traballadór sira-nian, tanba funsionáriu sira balun la simu saláriu fulan Dezembru tinan 2025 nian, no mós balun la hetan saláriu désimu terseiru. Saláriu ne'e direitu fundamentál. Ne'e kontratu, funsionáriu sira asina kontratu, maka sira hetan sira-nia saláriu ne'e. Tanba ne'e, bazeia ba ne'e, bintés ida ka sentavus ida mós, ita labele redús husi ema ne'e nia saláriu. I piór liután, ita la halo komunikasaun prévia, 30 dias antes ka ou fulan antes dehan, to'o be nia saláriu be désimu terseiru ne'e sei la hetan. To'o ona be fulan Dezembru ne'ebé ke loloos ne'e ema atu simu ona mak ema hatene dehan katak nia saláriu la iha. Ne'e primeiru violasaun tanba ita ko'a ema nia saláriu, segundu violasaun tanba ita la fó hatene ba ema, ita la komunika ba ema. Ne'ebé, ami lamenta tebetebes ba hanesan provedór, lamenta ba situasaun ida-ne'e. I ha'u, ami fiar katak governu iha dalan atu rezolve, atu hakonu fali funsionáriu sira-nia direitu. I husu ba entidade sira ne'ebé ke iha implikasaun hanesan ne'e atu ba oin tenke iha planu ne'ebé ke klaru atu labele rekruta ema tuir ida-nia, sein haree ba orsamentu ne'ebé ke aloka ka lae, atu nune'e labele tan mosu iha futuru. Maibé daudaun ne'e, governu prevee ona osan millaun 4.5 husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, hodi halo pagamentu ba funsionáriu sira ne'ebé seidauk simu saláriu fulan Dezembru tinan 2025, no saláriu désimu terseiru. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.